أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وبحمده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم عدد ما وسعه علم الله. الحمد لله والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأصلح أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وفرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وألف بين قلوب أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لما تحب وترضاه وافتح لنا فتوح العارفين بك بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam semoga senantiasa tercurah ke atas junjungan dan kasih hati kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, demikian juga keluarga dan para sahabat serta orang-orang yang senantiasa mengikuti jejak langkah baginda sallallahu alaihi wasallam. Wassalawatullahi wassalamuhu alaika sayyidi ya Rasulullah. Para sahabat sekalian, pada subuh Jumat yang penuh keberkatan ini insyaallah kita akan kembali meneruskan kajian kita tentang adab-adab yang wajib diamalkan bagi setiap orang yang mengamalkan ilmu tasawuf daripada kitab Al-Adabul Mardiyah li Saliki Tariqis Sufiyah karangan daripada Sayyidil Imam Al-Arif Billah Muhammad bin Ahmad Al-Buzidi radhiyallahu ta'ala anhu wa nafa'ana Allahu bi'ulumihi wa ulumi syuyukhihi wa syuyukhina wa jami'i awliya'illahi salihin fid darain. Allahumma amin. Pada hari ini kita telah sampai kepada muka surat 46. Qala al-muallif radhiyallahu ta'ala anhu wa nafa'ana Allah bi'ulumihi wa ulumi syuyukhihi wa syuyukhina wa jami'i awliya'illahi salihin fid darain. Allahumma amin. Pada tajuk kali ini menjelaskan tentang ciri-ciri atau tanda-tanda seorang sufi yang sebenar. Qal thumma a'lam anna al-'alima la yakunu 'aliman hatta yara khalqallahi jami'an khalqallahi ta'ala a'lama minhu. Kemudian ketahuilah bahwa sesungguhnya seorang yang alim tidaklah dipanggil alim sehingga dia melihat seluruh makhluk Allah Subhanahu wa taala lebih alim, lebih pandai dibandingkan diri dia. Ini satu di antara tanda yang seorang itu alim. Ya, bila mana dia memandang seluruh makhluk lebih pandai dibandingkan diri dia. Walaupun mungkin dia ada ilmu, sekolah dia tinggi, gelaran pun berlipat-lipat ganda misal. Tapi selagi dia masih merasa diri lebih alim dibandingkan seseorang pun daripada makhluk Allah Subhanahu wa taala, itu tanda bahwa diri dia masihlah jahil. Adapun bila mana dia telah mampu meyakini bahwa seluruh makhluk lebih alim dibandingkan diri dia, hatta budak-budak kecil dia nampak budak itu lebih alim, lebih pandai dibandingkan diri dia, maka itu tanda bahwa dia inilah seorang alim yang sebenar. Ru'yata halin la tuhaddithuhu wa la tuhaddithuhu nafsuhu bidzalik.
Dia melihatnya dengan pandangan hati, bukan pandangan mata belaka, bukan penilaian mata belaka, tetapi memang sesuai dengan keyakinan dia. Jadi dia melihat orang lain itu lebih pandai, lebih alim dibandingkan diri dia, sesuai dengan keinginan yang dengan pandangan keyakinan. Dia yakin, bukan setakat tengok-tengok menilai dengan akal saja, tapi dia yakin bahwa sungguhnya dia adalah makhluk yang paling jahil yang pernah ada di muka bumi ini. Itulah tanda yang seorang itu adalah seorang alim Rabbani, seorang yang pandai, seorang yang cerdik pandai, yang betul-betul telah mengenali Allah Subhanahu wa taala. Sesuai dengan apa yang telah disifatkan oleh Allah Subhanahu wa taala ke atas hamba-hamba terpilihnya dalam Al-Qur'an. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Walakin kunu rabbaniyyin bima kuntum tu'allimunal kitaba wa bima kuntum tadrusun." Dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala menjelaskan kepada kita tentang hamba-hamba rabbaniyin. Itulah mereka yang memiliki ilmu pengetahuan, akan tetapi pada masa yang bersamaan dia merasa bahwa dirinya lah yang paling bodoh, yang paling jahil dari seluruh makhluk yang pernah Allah Subhanahu wa taala ciptakan. Wala tuhaddithuhu nafsuhu bidzalik, dan nafsunya, dirinya tidak mengatakan atau tidak mendakwa perkara itu. Allah, ini yang paling berat. Ketika seseorang telah mampu meyakini bahwa orang lain lebih mulia, lebih pandai dibandingkan diri dia, lalu kemudian dia tidak mendakwah yang diri dia ini mengaku bahwa diri dia adalah orang yang paling jahil di atas muka bumi ini, maka telah pun sempurna kealiman seseorang hamba kepada Allah Subhanahu wa taala. Wala yara nafsahu illa jahilan ma'a wujudil ilmi, dan tidaklah dia melihat diri dia sendiri kecuali sebagai seorang hamba yang jahil, walaupun dia mempunyai ilmu pengetahuan. Itulah seorang alim yang sebenar, senantiasa merasa jahil. Dengan merasa jahil ini kita akan senantiasa belajar, kita akan senantiasa tawadhu kepada Allah Subhanahu wa taala dan kepada seluruh makhluknya. Adapun ketika mana kita telah merasa diri berilmu, maka itulah awal mula daripada kejahilan kita. Selagi kita merasa dan meyakini bahwa diri kita adalah orang yang paling jahil, orang yang paling bodoh, maka Allah Subhanahu wa taala telah pun meletak kita di maqamul ilmi, pada maqam ilmu. Tetapi bila mana kita berpaling kepada diri kita sendiri, lalu kemudian kita mendakwa yang diri kita telah mula mempunyai ilmu, maka itulah awal mula daripada kejahilan kita. Na'udzubillah tsumma na'udzubillahi min dzalik. Oleh sebab itu, jangan sesekali kita merasa diri mempunyai ilmu. Serajin apapun kita muthala'ah, mudzakarah, sebanyak apapun masa yang kita guna untuk belajar, untuk membaca, untuk dengar pengajian, untuk hadir di majelis-majelis ilmu, jangan sesekali kita merasa diri telah berilmu. Sebab merasa diri telah berilmu itu adalah awal daripada kejahilan. Na'udzubillah. Wa hadza huwal alimu, dan inilah hakikat seorang alim. Wa wujuduhu fi hadzal zamani qalil, dan kewujudan orang alim seperti ini di zaman kita ini sangat sedikit. Itu di zaman beliau kira-kira 100 tahun yang lepas, apatah lagi sekarang. Sekarang ini Allahu Akbar, baru setakat tahu dan mengerti 1-2 hukum hakam dah mendakwa diri sebagai seorang yang paling alim. Malah terkadang-kadang ada di antara kita yang mempersalahkan para ulama, ya kan? Menganggap ulama ini tak faham, ulama ini tak seberapa mengetahui tentang hukum hakam yang dia ketahui, dan itu adalah satu di antara tanda bahwa dia tergolong sebagai seorang yang jahil murakkab. Jadi dalam agama Islam, seorang jahil itu terbahagi menjadi 2. Yang pertama adalah al-jahlul basit, seseorang yang jahil dan dia tahu bahwa diri dia jahil dan tidak sombong. Ini seorang jahil yang bolehlah buruk, tetapi tidak seberapa buruk dibandingkan yang kedua. Yang kedua pula al-jahlul murakkab, jahil murakkab. Sudahlah tak faham, tak ada ilmu, lepas itu pula sombong dan merasa diri lebih paham dibandingkan orang lain.
dan tak tahu yang diri dia itu adalah jahil. Jahil murakkab dipanggil. Kalau kata para ulama dipanggil jahil murakkab. Dan inilah yang selalunya merosakkan agama dan masyarakat. Tampil ke depan dengan kejahilan dia, lalu merasa bahwa diri dialah yang paling alim, yang paling hebat, yang paling faham, dan yang paling mengetahui. Dan jahil murakkab inilah yang banyak merosak di tengah masyarakat dan juga menyebabkan berlakunya huru-hara di tengah masyarakat kita. Kalau dalam bahasa Indonesia dipanggil dipanggil mangga yang masak bukan pada waktunya. Ya. Jadi zaman dahulu itu bagi para penjual mangga, walaupun mangga itu masih muda lagi, tapi dia orang boleh buat ada satu kaedah dia, ya, ditimbun di dalam tanah, dibagi karbit. Kalau dalam bahasa Indonesia karbit ada satu jenis macam batu lah macam itu, diletak dalam tanah, lalu kemudian 2-3 hari dikeluarkan, mangga muda itu nampak menarik, ya kan, warna dia kuning, isi dia pun kuning, tetapi rasa dia masam. Itulah perandaian jahil murakkab, tampil dengan penampilan para ulama, menggunakan jubah, menggunakan sorban, terkadang-kadang juga menggunakan tongkat. Masya Allah, cara dia cakap tersusun dengan baik, cantik ayat-ayat dia, tetapi kosong daripada ilmu, kosong daripada adab, sehingga masyarakat tertipu. Ya, ulama yang sebenar pula biasa aja, terkadang-kadang guna baju biasa, macam salah seorang di antara guru kepada guru kami, yaitu Syekh Yasin Al-Fadani, seorang muhaddis, seorang ulama besar, ya, daripada Padang, tetapi beliau duduk di Mekah, menjadi guru kepada para ulama seluruh dunia, pakar hadis, pakar fiqh, pakar tafsir. Masya Allah, luar biasa. Pakaian beliau biasa aja, ya, guna baju, kalau istilah kita guna baju Melayu, guna kopiah putih biasa, guna sarung itu maknanya kain pelikat, duduk, ya, menyampaikan hadis, meriwayatkan hadis-hadis baginda sallallahu alaihi wasallam, mengajar tafsir, mengajar seluruh ilmu, tapi penampilan beliau biasa aja. Demikian juga guru kepada guru kami Al-Hafiz Abdullah Siddiq Al-Gumari, seorang ulama besar daripada Maroko. Penampilan beliau Masya Allah biasa aja, ya. Dalam otak, dalam akal beliau itu ratus ribu hadis baginda sallallahu alaihi wasallam beliau hafaz dengan matan-matan, serta dia sanad sekali. Kalau kita ini baru setakat boleh baca Al-Quran, itu pun masih belum sempurna lagi, tapi rasa diri dah menjadi seorang yang paling alim di muka bumi ini, mengeluarkan fatwa, suka-suka hati mempersalahkan para ulama, para imam, ya kan, na'udzubillah tsumma na'udzubillah min dzalik. Oleh sebab itu, seorang alim yang sebenar adalah seorang yang mempunyai ilmu yang dalam, yang luas, tetapi senantiasa yakin bahwa dirinya lah yang paling bodoh, yang paling jahil. Itulah seorang alim yang sebenar. Wa kullu man ra'a nafsahu 'aliman fahuwa jahilun, dan setiap orang yang melihat dirinya ya alim, maka hakikatnya dia adalah orang jahil. Ya kan, na'udzubillah. Lima fil hadisi man qala ana alimun fa huwa jahilun, seperti mana yang telah disebutkan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam dalam satu hadis. Baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, man qala, sesiapa orang yang berkata ana alimun, saya adalah orang yang alim, orang yang pandai, maka hakikatnya dialah orang yang jahil. Sebab seorang alim tidak akan pernah mendakwa diri dia alim, walaupun dia alim, walaupun dia faham. Dan tidaklah iblis, ya, hancur dan binasa kecuali disebabkan karena dia merasa diri lebih alim, lebih pandai dibandingkan Nabi Adam. Walaupun memang dia berilmu, iblis itu hebat, hukum hakam dia faham. Malah pada masa itu iblis ini menjadi pensyarah kepada para malaikat, tetapi disebabkan karena tak pernah belajar ilmu tasawuf, tak pernah belajar adab, ya, menyebabkan dia hancur dan binasa disebabkan karena sifat keakuan, mendakwa dia lebih mulia dibandingkan Nabi Adam. Na'udzubillah.
Oleh sebab itu, bila mana kita ingin memastikan bahwa ilmu yang kita terima ini adalah ilmu yang penuh dengan cahaya, maka semakin bertambah ilmu kita, semakin bertambah amal dan akhlak kita, dan juga kita semakin merasa diri sebagai orang yang paling jahil dari seluruh makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu tanda yang kita ini sebenar-benar telah memiliki dan dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala ilmu yang mohon maaf tadi ada sedikit gangguan. Wala yakunu sufiyyu sufiyan hatta yara khalqallahi ta'ala kullahum a'lama minhu. Dan tidaklah seorang itu dipanggil seorang sufi yang sebenar kecuali bila mana dia telah melihat dan memandang seluruh makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala lebih pandai dibandingkan dirinya. Itulah sufi yang sebenar. Adapun seorang yang masih lagi menganggap diri dia pandai walaupun dia telah belajar membaca ribu-ribu kitab tasawuf, tetapi dia masih merasa lebih pandai dibandingkan budak kecil, dibandingkan orang lain, orang awam, maknanya dia bukanlah seorang sufi yang sebenar, tapi dia adalah seorang kufi, seorang peminum kopi, bukan seorang sufi yang sebenar, seorang pecandu kopi. Allahu Akbar. Itulah satu di antara akhlak yang diajarkan dalam ilmu tasawuf, tidak memandang kepada diri kita dengan pandangan kemuliaan, dengan pandangan kehebatan, pandangan ilmu dan lain sebagainya. Wa ahsana halan, dan dia memandang bahwa seluruh makhluk itu akhlak dan keadaan kerohanian dia lebih baik dibandingkan diri dia. Wa adaban, demikian juga lebih beradab. Walaupun orang itu tak beradab, tapi dia memandang bahwa orang itu lebih beradab dibandingkan diri dia. Oh, itu seorang sufi yang sebenar. Tapi bila mana dia mula memandang diri dia lebih beradab dibandingkan orang yang tidak beradab atau orang yang biadab, itu tanda bahwa dia masih terkeluar daripada golongan seorang sufi yang sebenar. Jadi seorang sufi itu bukan dinilai daripada setakat amal dan ilmu sahaja, akan tetapi lebih dinilai kepada akhlak, demikian juga adab dia kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan kepada seluruh makhluk. Ya, kita boleh ambil contoh daripada kehidupan baginda sallallahu alaihi wasallam. Baginda sallallahu alaihi wasallam adalah makhluk yang paling alim, yang paling khasyah, yang paling akhsyakum, ana akhsyakum lillah, dalam hadis kan, saya adalah makhluk yang paling takut kepada Allah. Ya, beliau adalah makhluk yang paling mulia, tetapi walaupun beliau diliputi oleh kemuliaan dan keagungan, nampak akhlak beliau yang begitu beradab, tawadhu beliau, masya Allah, duduk bersama orang-orang miskin makan satu talam, talam apa dia? Satu dulang istilah kita. Demikian juga ya, duduk di lantai bersama para sahabat, walaupun beliau boleh duduk di atas tempat yang lebih mulia, yang lebih mewah, tapi beliau tak buat macam itu. Demikian juga beliau tidur beralaskan tikar yang begitu murah, ya, malah tikar itu telah berlubang-lubang. Kalau kita memang tak sanggup buat macam itu, kalau tak tidur di atas tilam yang empuk, yang mahal, ya, tidur kita tidak selesa. Adapun baginda sallallahu alaihi wasallam, walaupun beliau mulia, ya, makhluk yang paling dicintai dan mencintai Allah Subhanahu wa Ta'ala, makanan beliau sederhana aja, biasa, minuman beliau biasa, pakaian beliau pun biasa aja. Sehinggalah suatu masa dulu ada seorang kafir yang datang ingin berjumpa dengan baginda sallallahu alaihi wasallam, lalu bertanya kepada para sahabat di hadapan baginda sallallahu alaihi wasallam, "Mana nabi kalian?" Para sahabat pun terkejut, tak kenal ke baginda? Tak kenal ke nabi kami, Nabi Muhammad SAW? Lalu kemudian ditunjukkanlah oleh para sahabat ke arah baginda SAW. Maka seketika itu juga orang kafir itu terheran-heran, macam tak percayalah, tengok seorang nabi, pembawa risalah, pembawa wahyu, orang yang dijanjikan dalam kitab-kitab sebelum Al-Quran menjadi seorang nabi dan penutup bagi para rasul, ternyata kehidupan beliau sederhana biasa, pakaian beliau biasa juga, ya, makanan minuman beliau, masya Allah. Kalau kita nih, terlalu mewah, malah terkadang-kadang menyebabkan kita lalai daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sudahlah, kita tak mampu mensyukurinya, lepas itu pula menyebabkan kita lalai, lepas itu pula kita merasa diri kurang,
merasa diri terseksa. Ya Allah, itulah kejahilan di atas kejahilan. Wa aqraba minhu fil hadrah, dan dia meyakini bahwa orang lain itu lebih dekat kepada Allah Subhanahu wa taala dibandingkan diri dia. Inilah akhlak yang cukup mulia yang dimiliki oleh para sufi. Walaupun dia rajin salat tahajud, rajin membaca Al-Qur'an, demikian juga rajin bersedekah, rajin berzikir, berselawat, tetapi ketika mana dia berjumpa dengan seorang yang senantiasa bermaksiat, orang durhaka kepada Allah Subhanahu wa taala, dia tidak pernah memandang bahwa dirinya lebih mulia dibandingkan orang itu. Malah terkadang-kadang dia sanggup untuk mencium tangan seseorang yang bermaksiat itu, ya, dengan keyakinan bahwa dia lebih mulia dibandingkan diri dia sendiri. Ya. Mengapa dia orang mampu meyakini macam itu? Sebab kehidupan ini kan proses. Boleh jadi hari ini diri dia yang alim, yang banyak ibadah itu bertukar, berubah kan, di penghujung hayat dia tiba-tiba aja na'udzubillah menjadi orang yang bermaksiat, malah mungkin murtad daripada agama Islam. Seorang yang bermaksiat pula yang hari ini dia nampak itu berubah, ya, menjadi yang lebih alim, lebih soleh, ya, lebih banyak ibadah dan lain sebagainya. Oleh sebab itu, selagi kita masih hidup, selama itu kita tidak tidak dibenarkan untuk mendakwa yang diri kita ini lebih mulia, lebih hebat dan lebih suci. Sebab yang menjadi penilaian sebenar daripada Allah Subhanahu wa taala adalah penghujung hayat kita. Al-a'malu bil khawatim, innamal a'malu bil khawatim. Sungguhnya amal ibadah itu dilihat pada penghujung dia. Bila mana kita meninggal dunia dalam keadaan membawa iman, maka insya Allah kita akan selamat walaupun amal ibadah kita sedikit, tetapi melalui proses juga lah di akhirat nanti, ya, diseksa dulu, dibersihkan, disucikan dan lain sebagainya. Adapun seseorang yang walaupun amal ibadah dia banyak, ya, berhaji berulang-ulang kali, berumrah berulang-ulang kali tiap-tiap tahun misal, tapi dia meninggal dunia dalam keadaan, ya, tidak membawa iman kepada Allah Subhanahu wa taala, maka hidupnya akan menderita dan dikekalkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam neraka. Wa asfa minhu basaran wa basirah, dan juga seorang sufi yang sebenar dia akan memandang orang lain itu lebih bersih hati dan mata mereka dibandingkan diri dia. Allahu akbar. Wa ghairi dzalika halan la ilman faqat. Demikian juga yang lainnya, dia memandangnya dengan pandangan keyakinan dalam hati, bukan setakat keyakinan dalam akal. Dia betul-betul meyakini bahwa orang lain itu lebih mulia, lebih hebat, lebih soleh, lebih hampir kepada Allah, lebih suci, lebih bermakrifah kepada Allah dibandingkan diri dia, dalam keyakinan dia, bukan setakat dalam teori akal sahaja. Allahu akbar. Wa tadhharu sihhatu hadhihi an-nazrah hala idayatil khalqi lahu. Dan kesahihan pandangan ini akan nampak ketika mana makhluk, ya, mencaci, melukai dia. Ya. Allah, ini yang paling berat. Ada seorang yang melukai hati kita, ya kan, menyinggung hati kita, mencaci maki kita. Lepas itu kita mampu menganggap dan meyakini bahwa orang itu lebih mulia dibandingkan diri kita. Ini sebagai tanda yang seorang yang bahwa dalam hati kita ini telah bersih. Sebagai tanda yang sebenar kita ini adalah seorang sufi yang sebenar. Ketika kita mampu menilai bahwa orang lain itu lebih mulia, lebih hebat, lebih suci, lebih bermakrifah kepada Allah ketika dia sedang menyakiti diri kita. Adapun bila mana ada seorang yang berbuat baik kepada kita, memuji kita, demikian juga menyanjung kita, lalu kemudian kita menganggap bahwa diri dia lebih mulia dibandingkan diri kita, itu biasa. Orang awam pun boleh buat. Sebab selalunya manusia ini cenderung kepada kebaikan orang lain kan. Bila mana dia cenderung kepada kebaikan orang lain yang ditimpakan ke atas diri dia, dia mampu untuk memuji dan menganggap orang itu lebih mulia dan lebih baik dibandingkan diri dia. Tetapi bila mana ada orang yang mencaci dia, memaki dia, menyakiti hati dia, lalu kemudian dia menganggap bahwa orang yang menyakiti hati dia itu lebih mulia, lebih hebat, lebih bernilai, lebih dekat kepada Allah, lebih bermakrifah kepada Allah, maka itulah seorang sufi yang sebenar. Wasdiraihim bihi, demikian juga ketika mana orang melecehkan atau meremehkan dia mampu membalasnya dengan anggapan keyakinan bahwa orang itu lebih mulia dibandingkan diri dia. Allah. Kama tazharu sihhatu nazaril alimi 'inda wujudi ma yujahilu.
Demikian juga ya, akan nampak kesahihan pandangan seorang alim di hadapan orang yang sedang menganggap dia sebagai seorang jahil. Ada orang yang mengatakan kamu jahil, tak paham tentang agama, walaupun hakikatnya dia adalah seorang alim. Lalu dia mengatakan, oke, memang saya jahil, memang saya tak ada ilmu langsung. Lalu kemudian orang yang menjahil-jahilkan dia itu dianggap sebagai orang yang paling pandai, dianggap sebagai orang yang paling mulia, maka itulah orang alim yang sebenar. Lianna sahiba hadzal hali yaktafi, karena sungguhnya seorang yang mempunyai hal keadaan ini merasa cukup. Maksudnya apa? Merasa cukup dengan penilaian Allah. Dia tak perlu kepada penilaian manusia, dia tidak perlu kepada penilaian makhluk. Orang yang menilai dia sebagai orang yang mulia tidak akan menambah kemuliaan dia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Demikian juga orang yang menghina, mencaci, memaki tidak akan mengurangkan kemuliaan dia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jadi kewujudan makhluk, kewujudan pujian dan cacian daripada makhluk itu kal adam. Ya. Tak wujud. Ya, tak wujud pada diri dia. Jadi tak ada kesan langsung dalam jiwa dia. Qad sallama al-amru lillah, dia telah menyerahkan dan pasrah kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala sesuatu yang telah ditetapkan oleh Allah. Dia tidak sibuk dengan makhluk, dia sibuk dengan Allah saja. Bila mana hati kita sibuk dengan Allah, maka pujian dan cacian makhluk tidak akan berkesan dalam jiwa kita. Malah kita tidak nampak kewujudan makhluk tuh. Yang nampak adalah kewujudan Allah Subhanahu wa taala. Tapi bila mana hati kita mula berpaling daripada Allah, lalai daripada Allah Subhanahu wa taala, maka akan bermulalah keinginan kita untuk mencari-cari pujian, perhatian, sanjungan dan penilaian daripada makhluk. Nauzubillah tsumma nauzubillah min dzalik. Wal khalqu innama hum dzurufun la fi'la lahum 'ala at-tahqiq. Dan dia juga meyakini bahwa sungguhnya makhluk itu setakat sampul kosong yang tidak ada fi'il baginya secara hakikat. Maknanya dia nampak bahwa seluruh makhluk ini macam mayit, tak ada kuasa pada diri dia. Ya. Adapun gerakan yang terjadi pada diri mereka itu adalah Allah yang menggerakkannya, Allah yang bagi kekuatan, Allah yang mengatur segala-galanya. Sehingga bila mana ada orang yang mencaci dia, dia tak nampak orang itu mencaci, tapi dia nampak Allah lah yang menggerakkan lisan dia untuk mencabar ya, diri dia. Adakah dia mampu bersabar? Adakah dia mampu membalas keburukan itu dengan kebaikan? Adapun seseorang yang senantiasa lalai daripada Allah Subhanahu wa taala, malah terkadang-kadang orang berbuat baik kepada diri dia pun dia rasa bahwa orang itu sedang menyakiti hati dia. Itu kan sangat lucu ya, buat orang gelak lah. Ada orang bagi nasihat kepada dia, nasihat itu kan kebaikan kan, nasihat itu adalah anugerah daripada Allah. Ada orang yang berharap agar orang lain bagi nasihat kepada dia, tapi Allah tak bagi. Ini pula ada terkadang-kadang orang terus bagi nasihat kepada dia, tapi dia merasa tersakiti. Kenapa pula dia bagi nasihat kepada saya? Dia itu keburukan dia lebih banyak lah dibandingkan saya. Kenapa pula dia tidak menasihati diri dia sendiri? Na'udzubillah. Ini orang jahil. Inilah orang yang paling jahat. Allah dah hantar ada orang bagi nasihat kepada diri dia, dia pula menuduh orang itu nak tunjuk-tunjuk ilmu. Orang itu seolah-olahnya lebih buruk dibandingkan diri dia. Ada orang yang macam itu, merasa tersakiti oleh nasihat. Sebetulnya kita kena bersyukur ada orang bagi nasihat kepada kita. Itu tanda yang dia itu sayang, cinta kepada kita, menghormati kita, menginginkan kebaikan kepada kita. Seperti mana yang disebutkan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam, "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din." Sesiapa orang yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menjadi baik, Allah akan bagi kepahaman agama kepada dia. Dan satu di antara wasilah perantara untuk memahami agama adalah melalui nasihat orang lain. Ada orang bagi nasihat kepada kita, maknanya Allah sedang menginginkan kita untuk menjadi orang baik. Kita kena berterima kasih kepada orang yang bagi nasihat. Kalau boleh kita bagi hadiah lah, seperti mana yang dilakukan oleh para sahabat. Para sahabat zaman dahulu macam itu. Ada sahabat lain yang datang bagi nasihat yang marah kepada dia sebab nampak keburukan dan akhlak yang tak betul. Sahabat yang dibagi nasihat ini berterima kasih, terima kasih. Lepas itu bagi hadiah. Tak mampu bagi hadiah sebab tak ada duit misal, dia berkhidmat kepada sahabat yang telah bagi nasihat kepada diri dia. Itulah seorang mukmin yang sebenar. Kita pula ada orang bagi nasihat kepada diri kita, sudahlah hati kita tergores, hati kita tersinggung. Lepas itu kita mula mencari-cari kesilapan dia. Dia ni cakap je. Hari itu saya nampak dia tak buat pun apa yang dia nasihatkan kepada saya. Maknanya dia ini orang munafik, bla bla dan sebagainya. Nauzubillah. Bila mana perkara itu berlaku pada diri kita, itu sebagai tanda bahwa Allah tak menginginkan kita menjadi orang yang baik.
Wajib kita berterima kasih kepada orang yang bagi nasihat kepada kita. Walaupun nasihat itu pahit, sepahit empedu misalnya, tapi kita kena terima juga. Sebab nasihat itu hakikatnya daripada Allah Subhanahu wa taala dan sebagai tanda yang Allah Subhanahu wa taala menginginkan kebaikan ke atas diri kita. Allahu Akbar. Sayyidina Umar, siapa yang tak kenal Sayyidina Umar radhiyallahu taala? Tiap-tiap hari beliau datang kepada para sahabat. Tak kiralah sahabat yang junior ke senior datang. Tolong Abdurrahman bin Auf, tolonglah bagi nasihat kepada saya. Beliau seorang khalifah kan. Tolong doakan saya ini banyak kesilapan, saya ini banyak keburukan, saya ini banyak kelemahan, tolonglah doakan saya. Sahabat pula yang diminta nasihat kepada dia merasa malu lah, saya ini siapa nak bagi nasihat kepada khalifah? Ya. Itulah akhlak para sahabat. Ya kan? Minta nasihat kepada siapapun. Ya. Jangan berat hati. Jangan, kalau dalam bahasa Indonesia dipanggil gengsi. Gengsi maknanya merasa tak layak dan tak patut meminta nasihat kepada orang yang lebih junior, yang lebih muda, yang lebih lebih berada di bawah kita. Bila mana hati kita merasa berat untuk meminta nasihat kepada orang yang nampak level dia lebih di bawah dibandingkan kita, itu tanda bahwa dalam diri kita ini sedang bersemayam penyakit takabur dan sombong. Nauzubillah. Ya kan? Adapun orang yang hatinya lembut, hatinya yang tawadhu, dia akan meminta nasihat kepada siapapun. Tak kiralah kepada orang yang faham tentang agama atau kepada orang-orang yang pada zahirnya tidak seberapa paham tentang agama. Ya. Terkadang-kadang ada orang yang kepahaman dia tentang agama cetek aja, tak seberapa dalam, tetapi pengalaman hidup dia lebih luas dibandingkan orang yang faham tentang agama. Ya kan? Dan itu selalu kita nampak, kita jumpa dengan orang-orang kampung. Bila mana dia bercerita tentang pengalaman hidup dia, Masya Allah, hati kita tergugah, hati kita tersentuh. Ya, walaupun dia tak seberapa paham tentang agama, tapi pengalaman hidup dia itulah ya, yang sangat berharga yang perlu kita ambil. Ya, ada juga orang yang alim, luar biasa ilmu dia, tapi bila mana dia bercerita tentang pengalaman hidup dia, rasa tawar hati kita, tak mampu kita ambil, kita tak boleh mengambil ibrah dan pengajaran daripada pengalaman hidup dia. Sebab dia melalui hidup itu datar, tak ada pengalaman-pengalaman yang pahit. Adapun orang-orang kampung, pengalaman pahit hidup mereka lebih banyak dibandingkan ya, orang-orang bandar kan. Ya. Dan itu pernah dilakukan Al-Imam Syafi'i radhiyallahu taala ketika beliau masih berumur belasan tahun. Beliau banyak mengambil pengajaran, mengambil ibrah daripada orang-orang Badui, orang-orang kampung. Orang yang hidup dia keras. Ya, keras maknanya hidup dia penuh dengan dengan cabaran. Nak cari makan susah, tiap-tiap hari di padang pasir, menggembala kambing dan unta serta keledai dan sebagainya. Mereka Al-Imam Syafi'i mengambil contoh ketabahan dan kesabaran ya, yang ada pada orang-orang kampung, orang-orang Badui tersebut. Dan itulah yang menyebabkan hati beliau tegar, hati beliau kukuh ya, dan tabah dalam menghadapi kehidupan. Adapun seseorang yang tidak pernah melalui kehidupan yang pahit, dia akan mudah untuk terpelanting, mudah untuk jatuh, dan sangat sukar baginya untuk bangkit kembali. Jadi kehidupan yang pahit itu akan semakin membesarkan jiwa kita, semakin membesarkan jiwa kita. Allahu Akbar. Was-sufiyul haqiqiyyu yaral asya'a kullaha bi'aini at-ta'zimi wal ijlal. Dan seorang sufi yang hakiki, dia akan senantiasa melihat segala sesuatu dengan pandangan memuliakan dan mengagungkan, menghormati segala sesuatu. Tengok kereta, dia hormati kereta itu, bukan hormat macam ni, tapi hormat dia nampak, oh ini adalah tanda ya kekuasaan Tuhanku, Allah lah yang menciptakannya. Ya kan? Ya, tengok makanan, dia memandang makanan itu dengan penuh kasih sayang. Ya, memuliakan, mengagungkan. Inilah makanan yang Allah telah hantar kepada diri saya. Allah menundukkan ya lebih daripada 300 makhluk untuk menghantar makanan itu di hadapan kita. Ya kan? Melihat budak kecil, dia nampak budak kecil itu adalah makhluk yang suci. Dia kena mengambil iktibar, mengambil pengajaran daripada budak kecil yang masih suci.
tengok orang yang sudah tua, dia memandangnya dengan pandangan memuliakan. Orang ini sudah tua, maknanya ya, telah banyak umur yang dia habiskan, yang dia lalui untuk beribadah kepada Allah. Seperti itulah cara kita memandang orang lain, ya, dengan pandangan memuliakan dan menghormati, walaupun mungkin dia sedang bermaksiat. Ya kan? Kita bagi nasihat itu tetap wajib, tetapi kita pada masa yang bersamaan kita pun kena memandang, ya, dengan memandang dia dengan pandangan kasih sayang. Jangan pandangan kehinaan dan meremehkan. Nauzubillah tsumma nauzubillah. Likaunihi yaraha billahi la binafsihi, karena sungguhnya seorang sufi ketika mana melihat makhluk, dia melihatnya dengan, ya, dengan Allah. Karena dia memandang bahwa seluruh makhluk itu adalah ciptaan Allah. Seluruh makhluk itu adalah tajalli atau manifestasi daripada sifat-sifat yang dimiliki oleh Allah Subhanahu wa taala. Fahiya kulluha 'indahu khizanatus sir. Maka baginya seluruh makhluk itu merupakan perbendaharaan rahasia. Allahu Akbar. Ini yang hebat. Oleh sebab itu, seseorang yang telah sampai kepada kesempurnaan tauhid dan ma'rifah kepada Allah, dia diperintahkan untuk banyak berjumpa dengan makhluk. Sebab dalam pandangan para aulia, seluruh makhluk itu merupakan perbendaharaan rahasia-rahasia ketuhanan. Semakin banyak dia berjumpa dengan makhluk, akan semakin terzahir, semakin terserlah, ya, rahasia-rahasia ketuhanan melalui makhluk itu. Itu bila mana seorang telah sampai kepada kesempurnaan tauhid dan ma'rifah. Adapun seorang yang baru memulakan perjalanan kerohanian, ya, maka dia diperintahkan untuk banyak menjauh daripada makhluk, mengasingkan diri daripada makhluk. Tapi bila mana dia telah sampai pada kesempurnaan ma'rifah dan tauhid, maka dia dibenarkan, malah diperintahkan untuk banyak berjumpa dengan makhluk, agar ilmu dan ma'rifah dia semakin bertambah. Sebab setiap makhluk yang dia lihat, yang dia jumpai akan menambah ilmu dan ma'rifah dia kepada Allah. Wal ilmi wa nurin min haitsu asyraqat anha anwarul hadratil uluhiyatil qudusiyah. Demikian juga semakin bertambah cahaya dalam jiwa dia, sebab dia meyakini bahwa seluruh makhluk ini merupakan tajalli atau manifestasi daripada cahaya-cahaya ketuhanan yang dimiliki oleh Allah Subhanahu wa taala yang maha suci. Al-azaliyah, ad-daimumiyah, al-abadiyah, yang sifatnya azali, yang berkekalan dan selama-lamanya. Wa kullu man ra'aha bighairi anwaril hadrati fa innahu yaraha zulmatan. Adapun seseorang yang tidak memandangnya dengan pandangan seperti mana yang jelaskan tadi, memandang bahwa seluruh makhluk itu adalah sesuatu yang wajib kita muliakan dan kita hormati, maka dia akan memandang makhluk itu dengan pandangan menghinakan. Nauzubillah, bila mana dia tak mampu untuk melihatnya dengan cahaya-cahaya ketuhanan. Dan itulah yang menyebabkan seorang akan senantiasa terombang-ambing dalam menilai orang lain dengan penilaian yang buruk. Dan itu tanda bahwa hatinya sedang buta. Nauzubillah tsumma nauzubillah. Oleh sebab itu, marilah kita membersihkan dan menyucikan jiwa kita agar cahaya ketuhanan itu Allah Subhanahu wa taala letakkan dalam jiwa kita, sehinggalah, ya, ketika mana cahaya itu telah sebati dengan jiwa kita akan mengambil dan menerima ilmu dan hikmah dari seluruh makhluk Allah yang kita nampak. Ya, daun yang bergoyang melambai-lambai, dia boleh mengambil ilmu daripada apa yang berlaku pada daun tersebut. Air hujan yang menitis turun daripada langit, dia pun, ya, merasai kebersamaan Allah, merasai tajalli kehadiran Allah Subhanahu wa taala dalam jiwanya. Adapun seorang yang hatinya kosong, hatinya penuh dengan keburukan dan kejahatan, maka walaupun orang membacakan dia Al-Quran 30 juz, tidak akan masuk ke dalam jiwa dia. Sebab hati dia telah tertutup dan terkunci oleh kegelapan. Nauzubillah tsumma nauzubillah min dzalik. Para sahabat sekalian, cukup sekian pengajian kita pada subuh atau pagi yang penuh keberkatan ini. Semoga kita istiqomah dalam kebaikan dan senantiasa diberi hidayah dan taufik daripada Allah Subhanahu wa taala, dan semoga kita meninggal dunia dalam keadaan husnul khatimah, diberi syafaat baginda sallallahu alaihi wasallam dan masuk surga bighairi hisab bersama baginda sallallahu alaihi wasallam. Demikian juga ibu dan ayah kita, anak dan istri kita, demikian juga kaum muslimin dan muslimat. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin shalihah bisirril Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم عدد ما وسعه علم الله. Sekian, Allahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.